Ningthausu amuk hanna upambi mathak aduda kaduna betalbu lautharure aduga maringbalda haptuna sainyasigi manak tamna amuk laklami. Matam asida betalna amuk hairaki, Maharaj, nahangna aibu hanna phaduna sainyasi adugi manakta puriba karigino. Ngaihakta ngaikho ai wari amasu lige taw. Bisalpuri hairiba lebak asida Bipulesor kauba ningthau ama palami. Mafam asida Dunadatta kauba inakera khunba lalonba nupa amasu lairami. Lalonba nupa asigi masanupi Ananga Manjuri kaubi amasu lairami. Masanupi Ananga Manjuri asi leibak adumaktada leiba Manilan kauba inak khunba nupa amada luhongduna thajarami. Numit kharani leiraga Manilan atopa leibak singda lalon itiki thabak tauba chatkirami. Ananga Manjuri mapung pharabi Punsigi awa nungai masak khanglaba nupi amani. Nongmadi Ananga Manjuri yumgi dolar mathak aduda phamduna lambi aduda achat awong yengduna lairami. Matam asida Kamalakar kauba Brahman macha ama lambi aduda laklami. Khangawdana makhoi ani amaga yengnaduna mitka michana khirami. Amana amagi wakhalda nungsi nungolgi pukning ithil amamam phauna khirami. Adubu Brahman macha adu ngaihak nupi aduga michan naramlaga mathwai adu nungaita mayumda hankirami. Ananga Manjuri su karisu tauba ngamda mayumda adumak nungsi maicha khangduna leihorami. Brahman macha aduna mayum yauraba matamda magi marup amada mana thengnarakiba nupi adugi maramda pau tamlami. Aihak nupi macha adu urubadagi thamoi asi kaikhre marup. Aihak haujik nupi adugi nungsi maisakna haksang asi phathaba ngamdre. Ngasita thengnabi lamlanbi mahakpu aina asuk nungsiruba asi karigino. Madudagi Brahman macha adugi marup aduna mahakpu ayingba ising puraktuna iru luthokalami aduga magi wakhal adu phathanaba hairami. Adubu marup aduna phana hotnaba yaba hotnarabasu Brahman adugi wakhal adu phathaba ngamlamde. Henna mathwai waba hengalaklami. Asomdasu Ananga Manjuri masak matau fajaraba Brahman macha adugi wakhalda luptuna lairami. Apha phata karimta khanthaba ngamkhidre. Maramasina magi mataroi amada hairaki ita ibema Brahman macha adubu karilamda lairigaba. Magi wakhal aihak kawba ngamdre. Haujik aidi mahakpu thiba phangdrabadi pran asi thaba tare. Magi wahai asida mamanabi aduna ita ibema nahangna hairiba adubu karino. Nahakpu aphabata karimata khanthaba ngamdrabara. Lanjadraba pabungi maida amuba kali taisinaba hotnariba karigino. Sagai natai marup mapang singna thina noknabadura nahakna pamlibase. Ananga Manjuri na amuk ita ibema aihak pumnamaktu loina khangi adubu mayam asi khangna gyan asi mangsilakle. Nahakna hairiba sing adusu loina chumi adubu aigi haksang asi kam kauba lai aduna tongsinduna wakhal asi mangle aphaphata kari amata khanthaba ngamdre. Nungsiraba mahak nattana aihakpu kana amatana kanba ngamlaroi ita ibema haujikmak Brahman adubu aigi inakta pubirau natrabadi aihak sagai nataigi akiba kari amata laitana pran asi thaba tare. Ananga Manjuri gi wa adu tabada mamanabi aduna phare ita nangi wakhalna adu yaurabadi aihak Brahman macha adu nangi nanakta soidana puraklage. Karisu waruraganu haina hairaki aduga mahak atopa thabak ama tauduna laikhirami. Asigumba mamanabigi thausadaba matau asi ubada Ananga Manjuri khangba ngamdraduna matomta thauri yanduna sijakhrage haina thorang taurami. Asumna masa matomta sijanaba hotnaringai matam asida mamanabi adu amuk changsilaktuna khamlami. Aduga mahak sungsoi choidana Brahman nupa adu thiba chatlurage haina hairami. Asumna mamanabi adu Brahman nupadu thiba thokkirami. Brahman macha adusu Ananga Manjuri gi nungsi maisakna khangba ngamdraduna mayumda laphugi la ama thaduna tharo onduna khanglami. Matam asida Ananga Manjuri gi mamanabi adu Brahman adugi mayumda laklami. Aduga Brahman aduga unaraduna mahak Ananga Manjuri na tharakpani. Magi nungsi maisakna ngawduna Ananga Manjuri thawai thanaba phawba hotnare. Maram asina haujikmak magi manakta chatsi haina hairami. Brahman adusu hanadagi chatningduna leirambaga mapa sanaraduna makhoi ani khonglei thuna Ananga Manjuri gi manakta laklami.
Asomdana Ananga Manjuri matomta leiba ngamlamde magi mamanabi aduna Brahman nupa adu kauruni haiduna chatkiba adu mahangna thajaramde magi matana magi mapungning nungainaba haijinbani haina khalami maram asidagi mahak Brahman macha adugi nungsi maisangna khangba ngamdraduna mathwai thakirami mana mathwai thadringaigi mamangda mathangi mapoktadi Brahman nupa adu magi mapuroiba oina pinabiyo haina Debigi mafamda nijarami asumna magi aningba pambasing asi Debida hairamlaga mahak mathwai thakirami Ananga Manjurina thawai thakraba matung Brahman aduga mamanabi aduga magi manakta yoraklami mahaki oiramliba phibam aduda mamanabi adudi ngakpana loikre Brahman macha adusu mahak masunglangidamak nupi aduna thawai thakre khallubada hena waraduna laimaida tharo oladuna kaplami madudagi mahaksu manakta lairiba Debigi murti aduda changsinduna mathangi mapoktadi Ananga Manjuri mahaki nupi ohenbiyo haina bor nijarami aduga mahaksu mafam adumaktada Ananga Manjuri gi matung induna mathwai thakirami tawriba thaudok asi ubada mamanabi adudi ngakpana loikre mahak haifam khangdre tawfam khangdre maram asina leikaida chattuna tamlure makhoi anigi wari asi tabada leikaigi miyamsu ngakpana loinakre madudagi leikaigi miyam aduna makhoi anibu ku amada haptuna amuktada pulap poloi minarasi haiduna thaurang tawrami asumna makhoi ani poloi naba thaurang tawringai matam asida Ananga Manjuri gi mapuroiba adu mayumda halaklami magi nupina sikhibagi maramsing adu miyamna tambadagi mahaksu loina tarami madudagi mahakna sumna khali matam kuina langphai chathokluraba matung yumda halaklaga magi nupi angangsing aduga loinana nungaina punsi adu lenge haiduna lakpani adubu magi nupi adudi siduna leiramle maram asidagi nupa asi yamna kaplami madudagi mahakna magi nupi leitraba taibangpal aduda mahak amuk hinglubagi kari kanagadauri khaladuna makhoi anigi poloiriba mafam adumaktada chongsinduna mahaksu mathwai thakirami asumna matam amuktada mi ahum poloirami thaudok asibu auba amadi ataba mi kayana ngakna sonakhirami matang asi yorakpada Betalna Adityada Maharaj makhoi ahum adugi manungda kanana hena nungsi maisa kanba henbage Bikram Adityana nupi adudi apam langda thuduna leibaki sagaigi amadi miyamgi minok maisagi akiba adu thadoktuna mana pamjaba nupa adugi nambak mathwai thakrabani aduga amaromdana wari khudingmak amatta chithadana taraba amadi mamitmakna uraba magi mapuroiba aduna magi nupi duda amukta phawba saukhide aduga nupi asigidamak mahak gyan pumnamak mangduna magidamak mapukningda jingnadana karisu tawdana mathwai thakibani maram asina makhoi ahumgi manungda nupi asigi mapuroiba aduna hena nungsimaisa kanba heli ningthaugi wa adu tarabada Betal amuk hanna uthakta kaduna laikirami ningthausu amuk hanna upambi mathak aduda kaduna Betal bu lautharure aduga maringbalda haptuna sainyasigi manaktamna amuk laklami matam asida Betalna amuk hairaki Maharaj nahangna aibu hanna phaduna sainyasi adugi manakta puriba karigino ngaihakta ngaikho ai wari masu lige taw Jaisthal kauba leibak aduda Bandan kauba ningthau ama palami leibak asimaktada Vishnu Sarma kauba Brahman ama leirami Brahman asigi matik chadraba masanupa marikhak leirami masanupa ahal asina matam khuding jwar sanaduna sel manghalami ani suba masa asina oktabi nupi singi manakta chattuna matam lenduna leirami ahum suba masanupa asina hena phalamde mahakti ahing supa migi mawa leirabi nupi ngangnaba chatlami aduga mari suba masanupa asina amuka hena phalamde mahakti mama mapa phawba yengdana numit chuppa athiba wangang sangang sing ngangduna leirami Vishnu Sarma masa singi haktakta mimang phamba haibadu oirami nongmadi masanupa mari adu magi manakta kausiladuna hairami ichasa karigumba sel thanaduna singnaduna jwar sanaba haiba thabagasi amuk hanna tawraganu selbu manglabadi sauningbani phathaba ngamloi amadi phattaba mi oirakani jwar sanaba mafamda Lakshmina khak lengchinduna leite oktabi nupigi manakta chatpa haibasi su yu thakpaga chap mane
अपंबगी मतौगुम ज्ञान हेक्ता मांगनी लौनम तौदुना लनथुम सना लुपा फंगबा यानबगीदमक नुंसीबा सासिनगनी लनथुम हेक फंगलक्त्रबा मिकुप्ता काउथोरकनी युमगी नुपी आंगांग ममा मपागी माई यंगलक्लोय मयुमदा लैबा मपोट मरलसिंग हुरान योनबा होनरकनी वाखल फाथबा ngamlakloy sati ngakjaribi mau kaya amasu nattaba lichat chatnaba honarakani imung mahi langakani maram asina nakhoina tawriba phatraba thabaksing adu thadoknaba honau haina hairamlaga mapa asi miraibakta chatkhirami mapana hairamliba wa aduda ningba kairaduna machin manau mari adu wa tanarami makhoi mahai masing hainabagidamak amadi budi lausing khara lainabagidamak miraibakta chatlasi haina hainarami asumna wafam asida yanaraduna machin manau mari asi miraibakta chatkhirami lebak kayada koiduna mahai masing sing tamnarami asumna mahai masing matik sana hainare hairaba matam aduda machin manau mari adu makhoi gi maraibakta amuk halaklami makhoi na mayumda halakpagi lambida saru matek khara taduna leibadu urami saru matek adu ubadagi makhoi mari mathang hainaragi aikhoina ngahandagi miraibakta chattuna tamluriba mahai sing asi hayeng iraibaki mioi singi mamangda utpada choptanabagidamak amuktang changyeng taukhisi masi hairaduna machin manau adugi manungda amana saru sing adubu magi mantra amas sijinaduna pulap punsilami pulap punsilaba saru sing adu amana amuk mantra suanduna jiba ama oibagi saru polangi chapchaba phibamda thamlami amana amuk saru polang sing aduda tongsa sing amadi maun sing matu sing loina hapsilami madudagi machin manau amana amuk mantra ama suanduna jiba adubu mathwai haptuna hingat halami madudagi jiba adu chawra sanglaba nongsa ama olaktuna makhoigi mamangda leplami matam kuina charak thaglaktabagi aram khorang khangba ngamdraba nongsa aduna mamangda lepliba makhoi maribu chongsinduna chathokirami matang asida betalna Bikram Aditya da hanglai Maharaj makhoi marigi vidya mantra sing aduna asiba nongsa adubu hingalle makhoi mari adugi manungda khwaidagi hena pangba mioi adu kanano matam asida Bikram Aditya na makhoi marigi manungda asiba nongsa adubu mathwai hapluba nupa aduna khwaidagi hena pangbani mahai masing haitaba misu mabudi marausing leirabadi miyamna thagatnai adubu mahai masing phana hairabasu mabudi marausing leitaba mioi adubudi apangbani haina launai mahaidagi lausingna hena athoibani hainai nongsadi sahing chaba jibani adubu mathwai haptuna hingat halubadagi makhoi mari mathwai thakribani maram asina mathwai hapluriba nupa aduna khwaidagi hena apangbani Bikram Aditya gi wa asi tabada betal amuk hanna uthakta kakhirami ningthausu amuk hanna upambi mathak aduda kaduna betal bu lautharure aduga maringbalda haptuna sanyasi gi manak tamna amuk laklami matam asida betal na amuk hairaki Maharaj nahangna ibu hanna phaduna sanyasi adugi manakta puriba karigino ngaihakta ngaikho ai wari amasu lige taw Barmapur haidiba leibak aduda Dharmajayya kauba ningthau ama palami leibak asimaktada Govinda kauba lairik laisu yamna heiba Brahman pandit ama leirami pandit asigi thoidok hendokna matik charaba macha mari amasu leirami makhoigi maming singdi Haridatta Somdatta Jagadatta amadi Brahmadatta haina kaurami matam khara leiraga pandit asigi macha nupa ahal Haridatta asi sikhirami masa sikhibagi wakhalna nungaitraduna Govinda ahing nungthil kaptuna leirami ningthaugi sabada yamna khang hairaba Vishnu Swami kauba magi marup asi laktuna Govinda da asumna hairagi marup nahangna kanadabada karigi aduk waribano taibangpal asidi arepa masak leite magi karmagi matung inna hingnariba ngaktani taibangpal asigi asengba masak kananasu khangde kanagi mapa kanagi masa aduga kanagi marup mapangno haibasi onthok onsin tauba khaktani masida karisu khetnaba leite nahangna karigi aduk wana kaplibano jiba haiba aikhoi asi achauba upal amada ahing ama yarek minaramba useka pangkhakni nongalaga magi maikaida paikhini maram asina marup
Miyoiba aikhoi asi mapung pharaklabadi mikup ama phawba nanthoktuna chenba ngamba nate. Atopa amaromdana haujikti kaligi juk oiraklabanina mipum khuding dharma karma walakle. Maram asina matam chadana asi anat thokliba asini. Mipum khuding paaf ki lambida chatnaraklagani achumba haibadu kawkhragani. Mi pumnamak mana tawjaba karmagi dosna hanna garbagi awaba chaitheng asi phanglagani. Maram asina haujikti isor ningduna isorgi puja tawjaduna lelo. Nangi napukning phatharo haina hairamlaga Vishnu Swami mafam adudagi amuk lengkhirami. Govinda Sharma awaba pumnamak phajinjaraduna mamangaigi matawgumna lai ningba jaigya tawba amuk hauраklami. Madudagi mana machanupa ahum adu kauduna mahak jaigya ama pangthoknabagidamak Thengugi sadong khara pami. Maram aduna makhoi ahum Thengu phaduna purau haina hairami. Mapagi yathang phanglabada machin manau ahum adu samudrada laktuna nga phaba mi kharaga unarami. Makhoina nga phaba miyoising aduda paisa piduna makhoigi in adu samudrada hulhalami. In adu jingkhalakpa matam aduda Thengu ama yauraklami. Thengu adu ubada machin manau ahum adu amana amada payu haidana lautanaраklami. Thengu asi makhoina painingdribagi maramdi Thengu adu yamna namthirami. Asumna makhoi masel amana amada payu haidana insanarakpadagi marai yetnaraktuna makhoi ahum ningthaugi konung phawba yauraklami. Ningthauda makhoi ahumgi manungda kanana Thengu adu paibada matik chage haibadu wayel chathabiyu haina haijarami. Madudagi ningthau aduna makhoi ahumgi manungda ahal aduda mahakna Thengu adu painingdriba adu karigino haina hanglami. Matam asida machanupa ahal aduna mahakti chaba thakpada yamna cheksinjaba chinjaki mahau munna khangba miyoini. Karigumba Thengu adu pairurabadi manam namthibana mahak chaba thakpada chinjaki mahau khanglaroi. Hangoiba poklagani maram asina mahakna Thengu adu paiba yaroidoribani haina hairaklami. Ani suba manau aduna amuk mahakna Thengu adu painingdribaduna karigino haina ningthauna amuk hanglaki. Matam asida manau nupa yaima aduna mahakti masak matau yamna phajabi nupi angang singa yamna sanga tawjaba misak amani. Mahakti phijet chakcha nandaba yade manam nungsidaba yade. Maram asina mahakna Thengu adu paiba yaroidoribani haina khumlami. Ningthauna manau nupa atomba aduda amuk mahakti karigi Thengu adu paiba yaroidoribano haina hanglami. Matam asida manau nupa atomba aduna mahakti tumbada yamna ngaujaba miyoi amani. Maram asina tumbagi maramda yamna khangi. Phamung phanung nana amadi manam nungsina thamdaba yade. Karigumba Thengu adu pairurabadi Thengu adugi manam aduna mahak mapunsi chuppa tumba ngamlaroi. Maram asina mahakna Thengu adu paiba yadribani haina hairami. Makhoi ahumgi wa adu taraduna ningthauna hairaki. Phare nakhoi ahum ngasi ahing simadi konung asida leklo. Hayeng nongalaba matamda nakhoi ahumgi wayel asi aihak tawbirage. Aduga haujiki oinadi aigi inai ama thaduna Thengu asi thilhalurage. Asumna Thengu adu ningthaugi manai ama thaduna thilankhre. Machil manau ahum asigi manungda karambana khwaidagi hena lausing leibage haibadu ningthauna yengninglami. Madudagi ningthau aduna chaba yamna hairiba Govindagi machanupa aduda insang mathel yangkhai puthoktuna pijarami. Aduga ningthirabi nupi macha ama puraktuna nupi loinabada yamna hai singi haiba machanupa aduga ahing adu leiminahalami. Aduga thotlaba lasing mapholgi phamung amada tumbada yamna hai singi haiba nupa adu tumhalami. Nongalaba matamda makhoi ahum adu amuk kauthokhtuna ningthauna wahang hanglaki. Nakhoi ahum ngarang ahing adu matau karamna lenbage haibadu tamutasi. Chabada hai singi hairiba nupa aduna khumlaki. Maharaj ngarang numidang adudi asibagi manamna namthikibana aihak chak insang sing adu amatta chaba yakhidre. Maram aduna ngarang nungdang adumadi aihak yamna wana lele. Nupa adugi wa adu taraga ningthauna wakhal tawrami. Ai isamagna chariba chak insang sibu namthi hairiba si karigino. Madudagi mana chak insang thongliba bandari sing adu kauduna makhoina thongliba chak insang sing adu kadaidagi purakpa cheng amadi manama singna thongbano haina hanglami. Maduda chak insang thongliba bandari sing aduna iningthau ibungo
ngarang thongliba mana masing amadi mahi marong sing adu mangpham amaga naknana leiba labuktagi heglakpa mahi marong khara yaukre haina haraklami madu tabada ningthau adu ngakpana loikre nupa adu chaba thakpagi maramda yamna munna khangba miyoi amani haibasi mahangna khangkhirami ani suba nupa nupiga yamna loinaba hai haiba nupa aduna amuk khumlai Maharaj ngasi ahing simadi aihaksu yamna wana khangjakhre nupi macha asigi hakchang asi haming manam namduna aihak ahing adu tumba yadadana yamna wana khangkhre nupa adugi wa adu taraga ningthau aduna nupi macha adubu purakpa nupi adu kauduna nupi macha adu kanano kanagi machano kadaidagi purakpano aduga nupi macha adugi kari kari dos leibage haina hanglami nupi aduna khumlaki iningthau ibungo nupi macha asi yamna angang oiringai matamda mama kainakhre mahakpu yokpi thakpiraknaba kanasu leitabadagi nanai ehakna mahakpu yoksakhibani mamagi sangom thakpa phangjadrabada nanai ehakna nupi macha asibu numit khudingi hamingi sangom pithaktuna yoglakpani wa adu tabada ningthau adu ngakkhraduna nupa adu su nupigi maramda yamna munna khangi haibasi mahangna yaninglami tumbada yamna hai singi hairiba nupa aduna amuk hairaki iningthau ibungo nanai ehakti lasingma pholgi phamung aduda samna ama yaubadagi samna adugi machinna thinbada ahing adu wana lenkhre phamung nungai tabana ahing adu tumba yakhidre wa adu tabada ningthau aduna phamung adu yengba chatlami phamung aduda lasingma phol marak aduda samna ama yauramba adu thengnarami madu ubada ningthau aduna nupa adubu thagatlami nupa adu tumbagi matangda yamna khang haiba nupa amani haina khanki matang asida betalna Bikram Aditya da hanglaki Maharaj machin manau ahum asigi manungda karamba nupana khwaidagi hena heisingbage haibadu ta'u Bikram Aditya na khumai makhoi ahumgi maraktagi manau nupa atomba phamungi maramda heisingi hairiba asina hena heisingba heli ningthaugi paukhum adu tarabada betal amuk hanna uthakta kakhirami wari asi matang asida loisinjare wari isi libada soikiba yaurabasu tabiriba pumnamakna ngakpinaba nolokna haijari makha tarakpa wari sing thagalakpada khangnabagidamak channel asibu subscribe tawdriba ichilinaw singna channel asibu subscribe tawsinbiramu pumnamakpu thagachari